Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe aijjar hotá beci zoruri hóbor házir ói. Házir foila cúruttu Amerika Israel miliyóre zin Iranor modde goijjé, gorír aiccí foijjonto inor babute hoiyum. Yá bade báiyain Irane zin ham goijjé aijja onora dekí onora to kúci laibo báiyain. Yá bade in hoiyum, yá bade zin dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, duní mikká milaiyóre inor hoiyum. Tóbe hás goríyóre onora report ziyán dekór foila cúruttu yían óilde World Health Organization, WHO. Ítara to confirm goijjé de Illa Israel edde Amerikaye miliyóre illa Iranor mazé illa 13 foijjonto illa facility, health care facility, mane hospitalor uore hamla goijjé hoirbá, World Health Organization or torfóttu confirm goijjé. Te onora báfo sai, Israel edde Amerikaye hamla hoçé goijjé, Irane hamla hoçé gorér. Te báiyain házir Israel edde Amerikaye zin Gazar mazé goijjé, Folostinor manúic ókkolor uore goijjé, e borabor style íba loiyóre Iranor hamla goijjé. Foila hamlar mazé báiyain Iranor mazé 165 zonor uore báiyain maiyafuain mari félaiye, 165 zon. UN or torfóttu hoiyé de, zibá Israel edde Amerika hamla goijjé, foila sai sutiyóre iskulor uore, hostelor uore hamla goijjé, zibá mazé 165 zon maiyafuain mara giyé. Íba ki gora foribó, investigate gora foribó, ítara sai suti kiyólla hostelor uore hamla goijjé, yían investigate gorí saá foribó, gorí UN or torfóttu hoiyé. Tóbe báiyain hás gorí arekkán beci dhoóñr hóbor báiyain hás gorí Amerikar sobse beci dhoóñr zibá illa news asé, íba torfóttu dawa goijjé de, illa Irane illa zin mizail ókkol asé, hátiyar ókkol asé, ínore Irane beca beci murot mazé golai aijjé. Yar age lóti golai aijjé. Te Irane ínore ehón beca beci mozbut thaimor mazé, beca beci zoruri lage de thaimor mazé estemal goré hoiyé. Tóbe báiyain ki hoiyé de, The Wall Street Journal news or torfóttu dawa goijjé de, beci dhoóñr. Tóbe hás gorí hoiyé de óile Irane mizail city ókkol, drone ton ókkol, illa meçi bútore beca beci age lóti banai banai aijjé de asé. Irane ínore ehón beci lage de thaimor, zoruri thaimor mazé estemal goré hoiyé báiyain. Tóbe hás gorí ei hotá yían muúntu aiyóre moksod ki hoiyé báiyain, Amerikaye ehón Israel edde Amerika miliyóre Iranor zin mizail city ókkol asé, drone city ókkol asé, meçir tole, ínore tuai tuai target goríbolla buli kucíc gorér báiyain. Ínore tuai tuai target goríbolla buli kucíc gorér báiyain. Tóbe hás goríyóre ehón beca beci mamla betal ói zargói zete zete, kiyólla hoilé Amerikattún ar Arob dec ókkolor oñsóde zin interceptor asé, ín hótom ói zargói de, yían mamla zete zete serious ói zargói. Tóbe báiyain házir ekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, Iran ziti giyé báiyain. Kiyólla ziti giyé, keéngori ziti giyé de aññí ót faiyum hoilé báiyain onora só. Ze Amerika de Israel nizore nize fura duniyar mazé sobse strong military mane sobse powerful technology wala dec mane, buijjó, sobse beci mozbut mane ei Israel edde Amerikattu báiyain zin Kurdish group asé, Erakor mazé group íbare modot, íbare hoódde dhomki der direct Donald Trump or torfóttu hoódde, mane tuáñrattu hámaká Iranor hamla gora foribó, noóile tuáñrare mane dhomki der báiyain. Israel edde Amerika Iran loi nofaronor zoriya no na báiyain, Kurdish group zin asé, ínore báiyain hátiyar diyóre Iranor mazé hamla goríbolla buli hoór báiyain. Te onora báfo sai, Iran aicé honikkattú modot laiggé né? Israel edde Amerikaye Iurópore báiyain théler hamla goríbolla, Kurdish group zin asé, ínore báiyain Iranor hamla goríbolla buli hoór. Onora zeén report asé, yíanor mazé hoódde US military zin transport goré de plane ókkol asé, íne ehón Erakor mazé Kurdish zin group ókkol asé, éçe zaiyóre mane ki hoór, ítarar loiyóre mocuwara ókkol goré, ítarar hátiyar, uottú hátiyar ókkol félar, Iranor uore hamla goríbolla buli group íbar ata. Tóbe onora báfo sai, ze Amerika, Israel fura duniyar mazé best technology wala, best powerful hoiyóre gal mare de asé fura duniyar muúntu, añárar decor uore hoódde faikor de goli no faribó, añárar decor elakar mazé hoi hoó. Ei Israel edde Amerikattu aijja Kurdish group zin asé, ínore foót dóijje foila, zate mane ítara hamla no goríbo fán lager. Étunor mazé ki goijjé? Tarare yá dhomki der, tuáñra hoódde Iranor hamla goró, noóile hoódde tuáñrar loi mamala betal óibo, hoódde group ínore dhomki der, Iranor mazé hamla goríbolla buli. Te onora báfo sai, kiyólla hoódde Iran ziti giyé goi. Tóbe hás goríyóre ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Iuróp dec ókkole barbar zin Arob dec ókkol asé, ínore báiyain barbar ofar goré de hondilla hoilé, mane añára tuáñrare ki goríbolla toiyar así goré, illa zin hamla ókkol goré, ínore modot goríbolla buli toiyar así, añára oñsíbolla buli toiyar así goré barbar báiyain házir Iukrain, illa aró kessú dec ókkol, illa modot goríbolla buli barbar illa goré de asé báiyain, kessú dec báiyain ehón muúntu añáre modot gorá cúru gorí de beca beci asé, onora ínor babute hoiyum de. Tóbe házir Irane ze hamla gín goijjé ar ze hamla gín rukké de asé báiyain, onora ín dekíle buzí faribá, aijja fighter jet ekkán félai hoi dawa goijjé báiyain, onora ínor babute hoiyum de, onora ekkán gorí sofór goró. Tóbe añára hodin onorar muúntu hokkán report fúañti aiyér, bekkúnore fúañti zoldi gorí explain gorí félai. Tóbe hás goríyóre Iranor torfóttu mane endilla hoiyé de, Amerika de Israelor ei januaror hamla goré fán, zin public ókkolor uore hamla goré de asé, in total manúic illa 1230 zon foijjonto public manúic Israel de Amerikar hamla gorónor zoriya Iranor mazé mara giyé, hodún 1230 zon manúic. Tóbe bóut zone bóut hoór, onora ki kiyal no goijjó, onora report só, hoó. Yá bade hás goríyóre Turkiye condemn goijjé, Irane Azerbaijanor mazé hamla goijjé. Yíanolla buli. Hás gorí Azerbaijanor mazé báiyain international airport dháke uggúa drone foijjé, onora bidiyó dekíle táibo. Toi báiyain hás gorí íba Iran inkar goijjé, Iran hoódde íba hámla añára goijjí dé no, íba Israel Amerikaye goijjé dé óibode, mani Azerbaijan añárar loi hóra hoi zaibálla buli Israel Amerikaye goijjé dé óibode, kintu báiyain, kintu Irane goijjé hoiyére Azerbaijane hoó, Turkiye hoó, Turkiye condemn goijjé, Azerbaijane hoódde Irane zibá añáráre hámla goijjé, hoódde Iranottú maf saá foribó hoódde, en hoiyére hoór, Irane maf saibó niki, Irane en thaimor mazé maf saibó dé no, aró dibo dé, fattara zuile. Toi báiyain kintu Irane báiyain inkar goijjé, Irane hoódde añára hámla goijjí dé no íba, añárar loi hóra hoibolla buli Azerbaijanor uore Amerika Israel hámla goijjé dé óibode hoiyére báiyain Irane juab diyé. Toi báiyain hás gorí yar diyan hoibálla yíanolla mattú onora só report ma hoódde, illa zin illa Irakor mazé, Irakor zin ki ókkol asé, illa military target ókkol asé, ére Irane drone loi target gorí hámla goijjé hoiyére hoibáiyain, ze Amerikaye hoódde Iran beci komzur ói giyé, e Irane, ze Iranor komzur óiye hoór, e Irane illa Irakor mazé Amerikar base ore target gorí gorí hámla ókkol goijjé. Yar bade lañottú ziyán hóbor asé, yíanor mazé hoódde Israelottú bóle báiyain ek háftar mazé, ek háftar mazé bóle báiyain 3 billion Europe dollar tiañ hon luksán ór, 3 billion tiañ zongor mazé luksán ór báiyain, endilla zodi luksán ówa táke dé óile onora dekíba Israel Amerikattú hondilla luksán ór, sirif Israelottú luksán ór dé hotá hoiyé dé. Amerikattú Israelottú aró hát guna luksán ór báiyain Middle East or mazé, kiyólla Amerikaye oñsé hámla gorér, tólla buli. Toi báiyain hás gorí aró hóbor ódde aró dhoóñr dhoóñr tinná report fúañti aiccé, onora íinoré explain goijjóm. Báiyain hás gorí illa zibá Iranor foreign minister asé, íbaye inkar goijjé dé. Onora dekkó na, Arkan report or mazé yían aiccé dé, Iranor foreign minister ottu mani inkar goijjé, zibá illa Azerbaijanor uore zibá hámla óiye íbare, íba añára goijjí dé no hoiyére hoiyé. Toi báiyain hás gorí Europe dec hodine sáñt diyé hoiyé dé, hás gorí foila cúruttún endilla ziyán ki asé, France asé, yáni illa zin ki fighter jet ókkol asé, endilla fighter jet or nam ó fora yíanttú na, fighter jet ín Dubair mazé illa Iranor hélaf illa tainat gorí diyé dé, yían agar hóbor ma hoiyé. Toi báiyain hás gorí onora só, illa UK torfóttun illa sairgán foijjonto Typhoon fighter jet zin asé, ín Qataror mazé illa hon fathái diyé hoiyére report or mazé onora só hoiyé. Toi báiyain hás gorí yíanolla mattú Arkan report or mazé hoódde Amerikaye Iranor warship zin asé, illa warship ókkolore hámla goríre tobá gorí di félaiye hoiyére báiyain report or mazé hoiyé. Mane Amerikaye Iranor warship zin doriyar mazé asé, ínoré hámla goríre borbad di félaiye hoiyére hás gorí illa hokkán ship ore Amerikaye hámla goijjé dé illa video ókkol dahá giyé, yían sóiyi report. Iranor illa zin warship asé, ínoré hámla goijjé dé yían sóiyi Amerikaye. Toi báiyain hás gorí onora ekkán dilor mazé sual foida óibo dé, Irane hámla, Iranore beca beci hámla gorér dé sóbi ókkol, video ókkol beca beci dahá zar. Toi Irane gorér dé ki hom dahá zar, Irane gorér dé hom dahá zar dé no báiyain. Ín video gorér dé Arob dec ókkolor mazé ar Israelor mazé mana gorí diyé dé hondilla hoilé Arob decor government ókkole public ókkolore ar Israelor government public ókkolore hoódde Irane zin hámla gorér dé asé, ínor zin añárattú luksán ór, ín video no banaiba, sóbiyo no goríba, social media mazé bilkul no goríba. Toi báiyain hás gorí endilla mana gorí di félaiye, endilla gorér dé ítarare arrest gorí félar. Illa Bahrainor mazé beca beci manúic, Dubair mazé beca beci manúic ókkol government e direct báiyain arrest gorí, giraftar goijjé dé, kiyólla giraftar goijjé dé fare na, Irane zin hámla goijjé dé asé, ínor video banai dé yíanolla buli. Irane zin hámla zoriya luksán óiye dé asé, ínor video banai dé yíanolla buli báiyain arrest gorí félar dé. Manúic ókkol, public manúic ókkolore arrest gorí dé báiyain. Toi báiyain onora báfo sai, illa ódde óile, toi manúic ókkole ínor video banai fare né, no fare. Toi báiyain añára luksán ar keéngorí dekír? Israel edde Amerika hámla, zin Iran hámla goré, Amerikar luksán ókkolor, Middle East or mazé, illa Israelor mazé luksán ókkolor. Toi báiyain keéngorí añára dekíyum ar? Kiyólla ítara to video banadde únore giraftar gorí félar. Media ókkol zin ínor zere video banadde asé, media ókkol zin hóbor hoódde asé, ítarare báiyain arrest gorí félar. Illa CNN, Turkir CNN reporter uggúa arrest goijjé báiyain Israelor bútore video banadde yíanolla buli. Toi añára luksán hom dekí, kintu luksán borabor ór. Añára ekkán kolpona gorí faijjum de luksán borabor ór. Kiyólla luksán borabor ór hoilé Iranor hámla hon fottí uggúa cótor mazé báiyain hon 80% kamiyab ór. Kiyólla hoilé interceptor zin osud asé, hótom ói zargói de yíanolla buli. Toi báiyain házir hóbor Iranor nai ki báiyain. Iranor IRGC group or torfóttu dawa goijjé de Amerikar F-15E, F-15E ekkán illa zin ki asé, jahaz asé, ínore mari félai diye hoiyóre báiyain Iranor torfóttu dawa goijjé. Iranor armed force or torfóttu zana asé, Iranor military monitor zibá asé, íbar torfóttu dawa goijjé de ekkán hodún illa border elakar mazé illa F-15E mariyóre félai diye hoiyóre báiyain Irane dawa goijjé, Amerikaye yíanore inkar goijjé. Amerikaye inkar goillé báiyain añára Irane dawa goijjé de yíanore maniyum. Kiyólla hoilé Irane yar age zin dawa goijjé bekkín sóiyi, Irane honótte misá report de dile lok fa no zar báiyain. Israel edde Amerikaye fottí hotár mazé ahérottú misá hotá dile lok fa zar. Te tolla buli báiyain Irane ziyán dawa gorér yían bilkúl sóiyi óit fare. Toi báiyain házir onora Iranolla dua goródde yían sáf gorí dehá zar onora só. Irane, Iranor air defense system asé, Amerika Israele dawa gorédde Iranor air defense system zin oñsíde system asé, ín hoódde añára hótom gorí félai, ítara hoódde oñsí no farer, añára hámla gorí dim bekkún fottí uggúa kamiyab ór. Toi báiyain onora só, Iranor defense system e endilla Israelor drone báiyain, Buijjó né, endilla drone uggúa félai diyé de zibár kimot báiyain 8 miliyon yátoba 10 miliyon óit fare báiyain Yurop dolar. 8 miliyon ottú 10 miliyon óibo de endilla drone Irane Israelor drone mari félai di félaiye báiyain. Keéngorí félaiye, defense system fúrai gile. Tóu báiyain, házir arekkán sobse dhoóñr hóbor, Iran arekkán hóboror mazé dawa goijjé, Iran IRGC torfóttu hoiyé de añára hoóde tinnúa foijjonto drone, onorare hoilam de Israelor drone ziín 8 miliyon ottú 10 miliyon dolar foijjonto dami drone ziín asé, endilla tinnúa foijjonto drone félai diyé, ar fúañti fúañti Amerikar MQ-9 drone ziín asé, íinoreyó endilla uggúa Israelor tinnúa mari félai di félaiye hoiyóre báiyain Iranor torfóttu, Iranor IRGC torfóttu dawa goijjé báiyain. Tóu báiyain, háziri Iran onorá foila sóbir mazé deikkó drone ókkol furedde, ziínoré mari félaiye. Tóu báiyain, háziri Irane borabor sóiyi sóiyi, misá hotá bilkúl nohór, Amerika Israel bilkúl hotá iínoré inkar gorér, misá hotá hoór. Endilla becá beci dahá giyé misá hotá hoiyé de endilla. Buijjó né? Tóu eseppa, tóu Iran onorá só, onorá dua kobul óre nái gaza hoóide kiyólla bóle, onorá ziín Iranor kamiyabir sáte ar uñsir, ar ziín Irane juab der, endilla sáf gorí buzá zar báiyain. Buijjó né? Tóu báiyain, onorá só MQ-9 Reaper drone ziín asé, iín becá beci moónga drone. Buijjó né báiyain? Tóu becá beci luksan gorér Israel edde Amerika Irane. Tóu báiyain, háziri Amerika edde Israel dawa gorér de Iran beci norom ói giyé, Iran beci norom ói zai loiyóre, norom ói zai loi Strait of Hormuz lamattú ziyán Persian Gulf elaka asé, yíanor mazé Amerikar oil tankeror uore Irane hámla goijjé báiyain. Mizail hámla goijjé de báiyain. Iran norom ói giyé. Israel Amerika hoódde Iran bóle norom ói giyé goi. Iran norom óile iín hámla keéngorí goré? Amerikar oil tankeror uore Persian Gulf ziyán asé elaka yíanor mazé Amerikaye hámla goijjé báiyain. Hámla borabor kamiyabir sáte zaga borabor hit óiye, tel ókkol goli goli doriyat fori zargói. Tóu báiyain, háziri Sri Lankar dháke ziyán Iranor navy ship-or uore hámla goijjé, ship-or uore, yíanor babote báiyain Iranor foreign minister ottu só báiyain ki hoiyé. Tóu báiyain, Iranor foreign minister ottu hoódde ziyán añárar navy ship accíl yían óilde endilla Iran loiyóre 2000 kilomitar, 2000 mail dure accíl. Iran loiyóre 2000 mail dure accíl Sri Lankar hañsar mazé. Tóu báiyain, ziyánoré Amerikaye honó ekkán warning nodiyóre target gorí hámla goijjé, ziyánor uore 130 zon foijjonto ki accíl, endilla ki accíl, navy manúic ókkol accíl. Tóu báiyain, háziri 130 zon, Iranor foreign minister nize baze hoiyé, amottú ere misá report honóttu amottú ar barai nohoibá. Buijjó né, Iranor foreign minister tóu yían hoilde Indiyar ekkán meheman hísabe Indiyattu aiyér de. Tóu yíanoré Israele ki goijjé, Amerikaye warship ki goijjé, endilla hámla goijjé. Amerika loi Iran loi bout dure, yían loi jong loi honó taalluk nái. Tóu báiyain, aiyér de thaim mazé ki goijjé, hámla goijjé gorí, yían lamattú hoiyé de añár hotá ziyán hoiyí, yíane tuáñra ki goijjó, endilla kéyal goijjó, yá bade hoódde yíanor babote mani ziyán Israel Amerika hámla goijjé yíanor uore, yíanor babote bout kessú óit fare hoiyóre báiyain hoiyé. Domki diyé foreign minister or torfóttu. Tóu báiyain, házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, zibá Iranor báiyain Ali Larijani asé, zibá ehón fura command sóledde asé. Tóu báiyain, ibár torfóttu hoódde mani eskulor hámla goríyoré ziín Minab hoiyóre céheror mazé endilla becá beci maiyafuain ókkol Amerikaye mari félaiye, yían ziyán óilde Amerikaye ki goijjé, criminal engorí hoiyé báiyain, Israel edde Amerika criminal engorí hoiyé. Tóu báiyain, háziri ibár torfóttu hoiyé de, te Israel edde Amerikar asól ham óilde yían, ibár torfóttu hoódde ziín cántilla bóliyoré haz gorér bóli hoór, ziín Iranor mazé azadi, Iranor mazé azadi aibólla bóli haz gorí hoór. Tóu báiyain, eçé lamattú hoiyé de mastor Donald Trump or, tóu báiyain, yían nikiya Iranor mazé freedom aníbar torika. Ziyánor mazé ekku hámlar mazé maiyafuaindór bóle freedom sá, maiyafuain bóle Iranor mazé freedom gorí soli nofaré bóle. Tóu báiyain, maiyafuain tóu zun mara giyé 160 zonor uore ekku fúañti hámla gorár mazé, eçé tóu 160 zonor uore maiyafuain mara giyé. Toi gura maiyafuain mara giyé de. Te ze Amerika báiyain Iranor freedom olla bóli, Iranor maincór azadilla bóli hámla gorí báiyain gura maiyafuain mari félar, maiyafuainor azadi saá de bóli. Te mastor Donald Trump or azadi yían niki saá ya? Eén hoiyóre báiyain zibá Ali Larijani asé, ibár torfóttu Donald Trump edde Amerika edde Israel beci insaniyotor hotá hoó, Yurop edde miliyóre beci insaniyotor hotá hoó. Insaniyot, ítara insaniyotor hotá ziín hoó báiyain, índor muk sá lati maijjé dé mani. Tuáñra insaniyot iín nikiya? Maiyafuaindór freedom iín nikiya? Hámla gorí 160 zonor maiyafuain ekku hámla gorí target gorí eskulot hámla gorí mari félar, iín niki mastor Donald Trump eén hoiyé. Tóu báiyain, házir arekkán tweet óilde Iranor president or torfóttu hoiyé de, mani añára ziín ki ókkol asé, criminal ókkol asé, iínor sámne añára dhothiyóre tíyat así, añára juab diyat así. Eén gorí baiththát mazé criminal ókkol hoiyóre hoiyé, criminal ókkol Israel, Amerika, Donald Trump, Netanyahu, iín óilde criminal ókkol báiyain, Gaza mazé 2 lak foijjonto manúic mari félaiye, iíne cántir hotá hoór báiyain Iranor mazé. Eé? Criminal ókkolor sámne añára cúndoijja gorí, dóro gorí, mozbut gorí tíyat así, ar añára juab diyat así, eén hoiyóre báiyain, zibá Iranor president asé, ibár torfóttu hoiyé. Tóu báiyain, házir yar bade Amerikar de Israelor, Amerikar base de Israelor uore hámla goijjé, endilla drone ziín asé, Iranor torfóttu jari goijjé, video só. Tóben házir yá bade Iranor torfóttun endilla zin hotornak mizail ókkol ar dhoóñr dhoóñr zin ballistic mizail ókkol asé, íinoré endilla launch goijjé de video jari goijjé, onora video só. الله أكبر، الله أكبر، الله. Tóben házir Iranot lagatar hoó, hotá hoóat asé de asé, zong lamba solibó de yián. Tóben házir só, endilla Briticor minister or torfóttun hoiyé de e zong zibá soler de asé, ibá lamba foijjonto solit fare, mac borabor lamba foijjonto solit fare, enkori ben UK r minister or torfóttun hoiyé ben házir. Tóben házir Amerika Israel ze jinis án báibe ben, e jinis án bilkul uldha óiye ben, Amerika de Israel bilkul hári giyé ben, Iranottun bilkul hári giyé ben. Israel Amerika ben Europe ore théli muntu anir. Ar bái, ehón Europe dec ókkole, ehón bái, añáttu lage de zong ibá beci lamba ói zaibo fán lage. Europe dece ajar goi de, maze maze Iranor hámlar onsibálla buli ajar goi de, yíanolla buli re. Iranor hámlar onsibálla Europe ottu kiyólla forer, kiyólla forer hoilé, Amerika de Israel no farer Iran loi bái. Tó bái, házir Iranor torfóttun hotá uánore abar saf goijjé, honare hoilé, zibá Iranor deputy foreign minister asé, íbar torfóttun hoódde mani añára Amerikar loi zong óiye loti, añára Amerikar loi honó misis exchange no óiye, mani na añára Amerikare hoói, na añára Amerikaye añárare hoói. Mani zin Amerikaye barbar dawa goredde asé, Iranor official ókkolor torfóttu bái hotá yián gase hoói afor añára Amerikar loi honó hotá no hoói, kiyólla hoói afor gorí juab diya foredde bái. Yián óilde cross question. Kiyán cross question? Amerikar Donald Trump, Amerikar endilla foreign minister, defense minister, bekkúne misá hotá hoódde. Hondilla misá hotá hoór hoilé Iran añárare hoóde, mani beca beci añárare kiyá gorer, foddúttu sar hoóde, zong bon goríbolla buli hoór hoóde. Endilla zodi Donald Trump hoóde no goródde hoóde, zong bon no goródde hoóde, zong hoóde añára beci zitir hoóde, mani añára ziti zargói, ahiri ahiri óiye Iranor sorkar hoóde fori zargói, añárare hoóde endilla bon goríbolla buli hoór hoóde gaza, añára no gorídde hoóde, ekkuare goijjúm de hoóde, ene zeto ma hotá ókkol hoór, etolla buli Iranor official or torfóttu barbar juab diya foredde, cross answer diya foredde. Tó bái, házir Iranor security advisor zetará asé, ítarar torfóttu ar hoóat asé, hoiyé de asé, endilla zibá foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé, tó yá zibá deputy foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde Amerikar loi añárar loi honó ekkán misis exchange no óiye, na Amerika añárare hoiyé, hoiyé de asé, na añára Amerikare hoiyé de asé. En hoiyé hoiyé mane añára Amerikare no hoói, Amerika añárare no hoó. Zin Amerika Israel dawa goredde asé, ín óilde zut. En hoitó sádde, buijjó né bái? Tó bái, házir hotá yián bilkul sóiyi. Íba hoódde hotá yián bilkul sóiyi. Tó bái, házir Hizbullah group zibá active ói giyé goi bái, íbar zoriya ehón Lebnanor uore beca beci hámla ókkol ór Israel e gorer. Tó bái, ín zoriya ehón zibá dekó Hizbullah group ore Irane support gorer, tó bái, Lebnanor officially zibá foreign minister asé bái, íbar torfóttu hoódde añára Iranor manúic ókkolore endilla mani visa sára, free visa Lebnanor mazé bilkul gólto no diyum lamba time foijjonto gorí hoibe. Mani añára Iranor manúic ókkol ehón mani visa free. Iranor de Lebnanor manúic ókkol ekkán dece ekkán dece manúic free aái zai faitto. Tobe ehón hoódde añára bilkul no diyum. Iranor manúic kiyólla gorí, Irane Hizbullah group ore modot gorí, Hizbullah group e Israel ore hámla gorí, yián juab mazé Hizbullah group ore Israel dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorí, zine zore Iranor public ókkol mara zar luksan ór, inor guccát táki Hizbullah group ore blacklist ot golai di félaiye officially government or torfóttun. Yá baade zin ki asé bái, beci guccá ói zato moi ki goillá, Iranor hélaf hotá ókkol hoór zin lona dekóilla boyan ókkol der deriya. Tobe házir Amerikaye aicé foijjonto zeén Abraham Lincoln asé, onora só, yíanor uore fighter jet ókkol uredde. Fighter jet ókkol Abraham Lincoln zeén asé, jaház, aircraft carrier, dhoóñr doriyar mazé, yíanottú fighter jet ókkol uri uri Iranor beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goré, zeén beca beci manúic ókkol mara zar, kiyólla hoilé andadún hámla ókkol goré de yíanor zoriya. Tobe házir endilla hámla ókkol gorónor zoriya beca beci Iranor luksan ókkol ór, public ókkol beca beci luksan ór, kintu Iranor luksan óile bái Irane yó fúra saf juab ókkol der. Te Abraham Lincoln asé, óite fare Abraham Lincoln yíanor hámla goijjé buli kamiyab no óiye de. Iranottú Abraham Lincoln or uore añár hísafor mazé 50 drone, endilla dhoóñr dhoóñr 10 missile, ballistic missile, ín sára foitto, toi Abraham Lincoln yíanor uore ham aibó. Ekku fúañti 50 drone, fisóttu gorí 10 ballistic missile. Toi Abraham Lincoln yían thík óibo de bái. Buijjó, tobe aijjar hóbor eddur, tobe házir ere onorare haillar hóboror mazé añí ki hoiyum hoilé, Iran uggwá radar, asé radar, Qataror mazé 1 billion beci moónga radar, zibá 5000 kilomitar durottú aile de missile ókkolore detect gorí faitto, honó ekkán ciz aile. Tobe házir añí onorare ibár 500 kilomitar ekbar komentor mazé añáre hoi aiccé. Toi añáttu yián bái report kintu sóiya, kintu añár hotá hoóar mazé golti óiye de, buijjó né? Toi yián házir report or mazé de 5000 leká accíl, kintu añí hoóar mazé 500 félai di fán, añáttu de kiyal nái. Toi yián házir uggúa bái comment or hotá yián hoi aiccé, beci kúci lage añáttu bái, bái añár e golti yián dóri diyé yián loi buli gore. Ziyán zodi añí nize aró cúndor gorí diyan aró dim, yar diyan alhamdulillah bout cúndor gorí cek gorí diyan aró dim, añáttu hoóar mazé golti ói giyé de. Buijjó né? Toi etolla añí onorare yar age hoi de asé, añár hotá hóbor hoóar mazé añár mukóttu añár hotá spelling gorár mazé golti óit fare de, kintu bái report golti ói no fare, kiyólla report or mazé bekkín cúndor gorí leká asé. Buijjó né? Toi zibá comment or mazé hoi aiccé bái, beci beci kúci lage, mane sirif añár hotá fúinno de fúinno cúndor gorí report or zoriya diyan diyo. Toi aijjar video buli de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára video bái share goriba, channel subscribe goriba, beci comment dile bái comment or mazé hoiba, zin lage hoi aiccé, beci beci kúci lage. Cúkuriya hote bái zini. Toi onora Iran olla beci beci dua goriba, Iran or public ókkol olla dua goriba. Iran or public ókkol zin asé bái, zin Shia koum asé, zin Palestine or manúic ókkol asé bái, ín tuáñra házar guna himmot ola bái. Palestine or manúic ókkol hondilla himmot ola bái, añára hondilla tarif gorí, hondilla himmot asé Palestine or manúic ókkol. Ín tuáñra bout guna bái, Shia zibá asé, íbattú himmot asé bái. Kiyólla hoilé zibá Ali asé, ítara Ali, ya Hasan Husen, ítara íba loi taalluk goré to, ítara beci íba himmot ola. Toi añára video share goriba. Assalamu alaikum.